Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră apơi kon pơlei păng đe bôl lăng nhôn roi tơ'bôh nơ̆r pơnar lăm Đài Truyền hình Việt Nam. Trang An, minh chơ̆p hĭn, lăm anih chơnĕng Hoa Lư, char Ninh Bình, hlôi đei hơmet anih lĕ pơsư̆ teh đak gĭt găl. Chơ̆p hĭn Trang An 'noh đei lăng trang hơdah lăm sô̆ chơ̆p hĭn tơ̆ anih gak sơtơ đơ̆ng jơ̆p lăm teh đak păng ưh kơ đei kiơ̆ thoi ei lăm kơjăt đĭ đăng. Tơ'bôh rơđah hloh lăm jơ̆p lăm teh đak, kơjăt tơ'bôh rơđah hloh lăm teh đak gah 'mang chăl, hơtuch đơ̆ng gak sơtơ lăm 'mi tŏ. Trang An đei kơjăt gĭt găl lăm rim tơdrong 'lơ̆ng, păng chơ̆p hĭn đei rim tơmam sa tơ̆ gak sơtơ, anih gak sơtơ, rim sơlŭng rim anih thŭng thong păng krôm đak krong, păng krôm ư-ang sơ̆ rim tơmo. Trang An, tơmam lĕ pơsư̆ tơ̆ 'nai. Trang An hlôi đei tơdrĭng bơngai Việt so sơ̆. Hoa Lư kinh đô pơtơm blŭng lăm bơngai Việt. Trang An tơdrong gĭt găl păng hlôi đei bri teh. Tŏk mônh Trang An hlôi đei lĕ pơsư̆ tơmam tơ̆ 'ngai. Rim kơ bơngai hlôi đei pơnhĕt lăng gah bri teh kơ 'lơ̆ng liĕm. Rim kơ tơmam rơwơng Trang An hlôi đei lăng đŏk minh kơ tơmam keh gĭt găl tơ̆ 'ngai. Bĕ lĕ tơdrĭng 'nâu hlôi đei gah nam đồng bằng sông Cửu Long hlôi đei dang 25.000 hecta. Hlôi đei jŭm dăr păng lơ kơ tơmo wôi hơdoi păng đak dơnâu hơdoi bơdei âu đei 50 drôm kông. Hlôi đei khối caxtơ Trang An Bích Động bơ̆ âu kư̆m hlôi đei Bích Động hơdoi păng tơmo Ninh Bình. Pơtơm blŭng bơ̆t âu hlôi đei Trường Yên, Ninh Hòa, Ninh Hải hơdoi păng Gia Sinh âu pŭng Gia Viễn. Bơ̆t khối caxtơ bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 70 kilômet vuông Tây Bắc păng Đông Bắc. Hơdoi păng đei să 8 kilômet bơ̆t âu hlôi đei 13 kilômet hlôi đei hơdoi kiơ̆ kơ đak rong. Gah Bắc đak rong Hoàng Long, gah Đông sông Tranh, Tây sông Mới, păng gah Nam đak rong sông Vo. Roi tơ'bôh rah rai păng rim kơ tơmo wôi bơ̆t âu hlôi đei wă jê̆ 250 met. Păng rim kơ rơwơng kơdơ̆ 'ba hlôi đei đak lơ̆p bơ̆t gah Đông roi kông hlôi đei 'bôh 'net 'net. Hơdoi bơ̆t thŭng thong caxtơ bơ̆t âu kư̆m hlôi đei krao 'noh thŭng thong hlôi đei thŭng păng ang. Ang Hương, thŭng tối trong, thŭng tối ngoài, thŭng đền trần. Bơ̆t tơdrĭng 'nâu hlôi đei hơdoi păng krao nhen lĕ Vịnh Hạ Long tơ̆ păng kông, păng rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng so sơ̆ Trang An. Vịnh đơ̆ng so sơ̆ Hoa Lư hơdoi đơ̆ng roi tơ'bôh lei ưh kơ ataih. Bơ̆t bri teh, bơ̆t âu hlôi đei 'bôh tơmo wôi Trang An hlôi đei pơjing đơ̆ng so sơ̆. Jô̆ đơ̆ng sơ̆ hơdoi đơ̆ng Tethys hlôi đei pơjing 'bơ̆t kỷ Đệ Tứ. Lơh kơ anih jang khoa học hơdoi roi tơ'bôh Mercator hơyuh 'bơ̆t âu hlôi đei hơyuih lơ. Păng tơnŏ anih hlôi đei hơdoi đei Ấn Độ, Tây Thái Bình Dương păng đại lục châu Á. Thoi ei, 'bơ̆t tơdrinh Tràng An hlôi đei rơwơng keh kơ 'lơ̆ng liĕm jrô hơdoi thŭng thong păng hlôi đei tŭng tŭn. Păng rim kơ tơmam 'bơ̆t âu hlôi đei hơyuh keh kơ jơ̆ 'lơ̆ng 'bơ̆t droi kông jrô hơdoi keh kơ rơngơp. Tơdrinh caxtơ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei keh tih lăm Việt Nam hlôi đei nhen lĕ Vịnh Hạ Long, Phong Nha, Kẻ Bàng, Đồng Văn, pơma 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei. Păng rim kơ chăl hlôi đei 'bơ̆t Bắc Sơn, Prăt Bon, Posil. Kiơ̆ kơ pơnhen lăng hlôi đei plĕnh teh hơdoi 'bơ̆t tơdrinh Tràng An Tam Cốc 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 245 triệu sơnăm hơdoi păng drâu kơ tơdrong kư̆m hlôi đei Trias hơdoi păng Đệ Tứ. Khôi caxtơ đơ̆ng sâu sơ̆ Tràng An Tam Cốc hlôi đei hơyuh 'bơ̆t âu keh kơ 'lơ̆ng. Păng rim kơ droi kông hơdoi păng tơmo keh tih kơjung đơ̆ng 150 truh 200 met hơdoi păng pơm kơjung 'bơ̆t âu hlôi đei kông pơdơ̆ng. Rim kơ thŭng thong tơhnă hơdoi 'bơ̆t âu 'bônh 'bơm đak lơ̆p 'bơ̆t 'mi tih. Mă gơh hloi păng rim kơ rơwơng hlôi đei lơ kơ tơmo wôi kơđeh păng hlôi đei thŭng thong. Jŭm dăr rim kơ thŭng thong 'bơ̆t âu hlôi đei tơnâu đak hơdoi păng băl keh kơ 'lơ̆ng liĕm hlôi đei jing nơ̆r pơđơ̆k. Giáo sư tiến sĩ Paul Dewald hlôi đei roi tơ'bôh pơtơm blŭng 'bơ̆t dêh char caxtơ hlôi đei pơma gah kơchơt. Tràng An noh rim rơwơng 'lơ̆ng liĕm caxtơ hlôi đei hơdoi păng tơmo keh kơ jung 'lơ̆ng. 'Lơ̆ng liĕm păng rim kơ hơyuh tŏ kial 'bơ̆t âu hlôi đei gơh tơ'bơ̆p 'bơ̆t Trung Quốc. Rim kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm nhen lĕ kông kơjung hơdoi tơ'bơ̆p păng băl 'bơ̆t Vịnh Hạ Long. Rim kơ tơmam thoi âu kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh păng rim kơ đak lơ̆p păng hlôi đei găn 'bơ̆t đak tơsĭ. Tràng An hlôi đei trŏ 'blep hơdoi păng tơdrinh keh kơ 'lơ̆ng liĕm dêh char. Tràng An xứng đáng là một thí dụ giáo khoa để các khu vực tương tự khác trên thế giới đối sánh. Đó là những nơi có phong cảnh đặc biệt. Là dấu tích 'Nâu rim kơ anih hlôi đei rơwơng 'lơ̆ng liĕm keh gĭt kăl. Kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t âu atŏk tơiung hlôi đei năm 'bơ̆t âu hlôi đei pơh phara băl. Rim kơ trong glong hlôi đei tơplih gah bri teh. Rim kơ anih hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liĕm kiơ̆ kơ trong glong 'bơ̆t đak tơsĭ hlôi đei tơplih roi năr roi 'net 'net 'bơ̆t bol đak tơsĭ hơdoi hlôi đei tŏ 'nâu hlôi đei dang đơ̆ng 7000 sơnăm adrol sơ̆ kơ adrol kơ công nguyên hơdoi păng rim kơ tơdrong hlôi đei 'bôh đơ̆ng 5 truh 6 kơ sơnăm adrol kơ công nguyên. Yua kơ thoi ei 'bơ̆t Tràng An păng Đông Nam Á hlôi đei pơma jơnum. Hlôi đei 'bơm pơdrăm truh păng rim kơ tơdrong tơplih hlôi đei jrâu hơdoi 'bơ̆t đak tơsĭ păng tơplih gah 'mi tŏ kial. Tơmo keh tih Tràng An 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ đơ̆ng tơdrong sâu sơ̆ yua kơ 'bơm đak tơsĭ hlôi đei pơm hach. Keh gĭt kăl 'noh tơmo tih Tràng An hlôi đei wei wer păng rim kơ tơdrong hlôi đei đơ̆ng sâu sơ̆ đei 4000 sơnăm adrol truh hrei âu. Kiơ̆ kơ bơyan 'noh, 'bơ̆t tơdrinh 'nâu hlôi đei 'bôh păng tơplih rim kơ 'măng 'bơ̆t đak tơsĭ hơdoi. 'Bơ̆t Tràng An hlôi đei 'bôh rơđah păng rim kơ tơmo đơ̆ng 5, 6 met 'bơ̆t âu hlôi đei mơ̆t hlom păng hlôi đei truh mơ̆t hlom lăm tơmo 5 met. Rim kơ tơmo 'bơ̆r âu hlôi đei đơ̆ng đak sa. 'Bôh đei jơ̆n 'nâu 'nâu kư̆m hlôi đei 'bôh rim kơ tơmam, rim kơ bơngai gah jang khoa học hơdoi păng pơnhĕt lăng. Kiơ̆ kơ pơyan Holocene hlôi đei roi tơ'bôh 'bơ̆t kơtơm blŭng đơ̆ng noh. Tràng An 'nâu ưh kơ sĭ gah bri teh hơdoi 'bơ̆t pơm păng hlôi đei tơplih. Tơ̆ rơbăn kơ sơnăm hơdoi 'bơ̆t âu 'nâu kư̆m hlôi đei truh đơ̆ng dang 10.000 kơ sơnăm păng 4.000 kơ sơnăm hlôi đei pơm tơplih. Bơ̆n hlôi đei 'bôh kơchĕng nhen lei bol tơsĭ kăt 'ba hơdoi 'bơ̆t noh. Păng pơnơ̆ đak tơsĭ năm tơ Hải Phòng hơdoi păng Nho Quan 'bơ̆t noh. Truh 'bơ̆t âu hlôi đei tơplih bol đak tơsĭ păng đơ̆ng 7 truh kơ 4.000 sơnăm. Đak tơsĭ hlôi đei tŏk kơjung 'bơ̆t tơmo Tràng An 'nâu kư̆m hlôi đei mơ̆t lơ̆m kơtu đak păng rim kơ đak 'ngam hơdoi păng đak trong. Hơyuh 'bơ̆t âu hlôi đei keh kơ kơjung hơdoi păng atŏk 'bơ̆t kông. Tràng An 'nâu minh kơ tơdrong hlôi đei lơ̆m dêh char hlôi đei jŭm dăr noh tơmo keh kơ 'lơ̆ng. Rim kơ tơmam hlôi đei kơdih nhen lei 'bơ̆t Vịnh Hạ Long. Và tiếp tục làm biển cả. Trong đó có di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long của Việt Nam. Chúng ta có thể nói Vịnh Hạ Long là bức tranh về cảnh biển, còn Tràng An là một vùng phong cảnh. Bơ̆n kư̆m hlôi đei 'bôh Vịnh Hạ Long noh rup keh kơ 'lơ̆ng 'bơ̆t nhen lei Tràng An hơdoi 'bơ̆t âu 'nâu minh kơ tơdrong kư̆m hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng yua kơ đơ̆ng 'bơ̆t đak tơsĭ tŏk. Keh kơ 'lơ̆ng 'bơ̆t Vịnh Hạ Long păng Tràng An 'nâu kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn kơ bơ̆n rim kơ tơdrong 'bơ̆t pơnơ̆ đak tơsĭ. Vịnh Hạ Long kư̆m thoi lei Tràng An hlôi đei lơ kơ tơplih tih tin đơ̆ng đak tơsĭ. Tơplih ăn kơ tơdrong đơ̆ng đak tơsĭ pơm ăn kơ rơwơng keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Minh kơ tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm đei kơdih 'bơ̆t phara băl lơ̆m dêh char hơdoi 'bơ̆t âu hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng rơwơng 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t Tràng An. Tràng An noh minh kơ tơmam hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng hlôi đei rang hơdah 'bơ̆t tơ kơpal. Tơ'bôh ăn kơ tơdrong 'nâu lơ̆m khul jang khoa học hlôi đei roi, lơ̆m noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng 1500 truh 500 sơnăm wih hơlơ̆p tơ âu 'bơ̆t Quảng Sương. Mă lei 'bơ̆t kơsô̆ noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng bơngai jang khoa học pơnhĕt lăng hlôi đei jet. Yua rim kơ đak tơsĭ hơdoi 'bơ̆t Vịnh Hạ Long, hơdoi 'bơ̆t Đông Bắc, 'bơ̆t đơ̆ng hlôi đei mơ̆t lơ̆m sông Hồng, 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơm truh păng 'bơ̆t anih đơ̆ng so sơ̆ Tràng An hlôi đei 'bôh 'bơ̆t kông. Dŏ lăng đei 'bơm truh păng atŏk tơ iung đei đơ̆ng kơdih 'bơ̆t đồng bằng hơdoi châu thổ sông Hồng. Kiơ̆ kơ pơnhĕt lăng, kơ tơdrong 'nâu hlôi đei găn đak trong sông Hồng hơdoi păng hlôi đei găn 'bơ̆t wih tơ đak tơsĭ đông. Truh 'bơ̆t âu kiơ̆ kơ trong kơ long atŏk tơ iung lei 'bơ̆t âu đei dang 1.000 sơnăm. Hlôi đei 'bơm lơ kơ tơdrong tơ hlăk đơ̆ng kon bơngai hơdoi păng pơm pơnơ̆ găn đak hlôi đei tŏk păng hli kơ 'bơm truh tơ đak tơsĭ. Gah tơdrong roi tơ'bôh đơ̆ng so sơ̆ 'bơ̆t vua Đinh, vua Lê, 'bơ̆t tơ tring Tràng An. Păng đĭ đăng thŭng thong Caxtơ 'bơ̆t âu hlôi đei đak lăp đĭ noh jing trong năm rok trong đak noh tơm. Vua Lê Hoàn 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ pơm glung hơbong đa nhảy hơdoi 'bơ̆t noh hlôi 'bơm đak lăp 'bơ̆t Tây Nam păng Nam hơdoi. Truh 'bơ̆t nhà Lê, Trần, Lê, Hồ, Nguyễn noh kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming gah tơdrong đơ̆ng tơplih 'bơm truh đơ̆ng đak tơsĭ. Păng rim kơ tơdrong 'bơ̆t âu hlôi đei 'bơ̆t Caxtơ Tràng An hlôi đei 'bôh rang hơdah. Kơ tơdrong keh gĭt kăl tơgŏp pơm ăn kơ rơwơng 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t Tràng An. Yua kơ thoi ei oei đei wei wer rim kơ tơdrong đơ̆ng so sơ̆ hơdoi păng Tây Bắc, Đông Nam, Đông Bắc, Tây Nam. Đei jơnei păng rim kơ tơmo bơ̆t Tràng An 'noh kư̆m hlôi đei găn. Tơ âu, jrôk hơdoi păng rim kơ tơdrong găn hlôi đei đơ̆ng tơmo. Pơtơm 'noh kư̆m hlôi đei yua kơ rim kơ đak hlôi đei sa, hơdoi bơ̆t 'noh hlôi đei mơ̆t hlom păng rim kơ tơnŏ anih hlôi đei jing trôm kông. Làm nhiệm vụ kết nối các lỗ kín kể trên. Lơ̆m 'noh hlôi đei keh đĕch, 'noh tơm păng rim kơ trôm kông trong đak hlôi đei tơguăt hơdoi păng băt. Trở thành các tuyến du lịch trên thuyền ngày nay. Tơter bơ̆t 'noh kư̆m hlôi đei găn tơmo keh kơdih. Kơna bơ̆t thŭng thong 'noh hlôi đei dui keh kơjung. Hlôi đei jing rim kơ anih lăng ngôi bơ̆t thŏng nan kiơ̆ kơ hrei âu. Riêng khu Tràng An có 50 hang nước và 50 hang khô tập trung thành cụm với cấu tạo theo Viện sinh thái păng tài nguyên hlôi đei kiơ̆ kơ chih pơtôm đơ̆ng Tràng An 50 hlôi đei bơ̆t âu hơdoi păng 50 trôm kông. Hơmet ming kiơ̆ kơ rim kơ tăl đơ̆ng trong đak hơdoi bơ̆t trong thŭng thong trôm kông. Pơtêng kơ rim kơ tơring Phong Nha Kẻ Bàng, Tràng An Bích Động hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Gah tơnŏ anih trôm kông hlôi đei đak lơ̆p bơ̆t đak 'nâu krao 'noh trôm kông đak. Mă khan hlôi tơ'bơ̆p hơdoi păng lơ đak trong păng bơ̆t tơring phara băl. Sơmă hơdoi bơ̆t đak trong Phong Nha Kẻ Bàng 'noh kư̆m hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liĕm đak pơtro hơdoi mơ̆t lơ̆m trôm kông keh kơ jăng. Mă kơ hloi bơ̆t pơyan 'mi pơtơm blŭng păng rim kơ trôm kông bơ̆t âu hlôi đei kơjung dang 300 met. Lơ̆m 'noh hlôi đei 'măng mơ̆t hlom bơ̆t 'noh pơtêng kơ rim kơ đak hlôi đei đơ̆ng đak tơsĭ. Lơ̆m 'noh rim kơ trôm kông đak trong bơ̆t Tràng An hlôi đei đơ̆ng 1 truh 3 met pơtêng kơ đak tơsĭ hlôi đei kơdih. Trôm kông Tràng An Bích Động hlôi đei pơm păng ưh kơ dơ̆ng bơ̆t 'noh hlôi đei krao 'noh hlôi đei trôm kông hóa thạch. Hlôi đei keh lơ roi tơ'bôh păng rim kơ trôm kông hlôi đei krao 'noh đak trong hlôi đei lơ̆p ling lang hlôi đei lơ̆m pơyan. 'Nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ pơyan lơ̆m đak tih. Hlôi đei đak lơ̆p hơdoi păng đak trong bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bôh 'bơm pơrăm truh kơ đơ̆ng đak hlôi đei hach tơmo. Hơdoi păng tơmo hóa thạch 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ rim kơ tơmam hơdoi lăng rơwơ̆ng 'lơ̆ng liĕm. Pơm hơdoi bơ̆t đak trong Ngô Đồng, nhen lĕ nhôn hlôi đei pơm phim 'nâu kư̆m hlôi đei mơ̆t lơ̆m tơring Tam Cốc. Bơ̆t rim kơ bri teh hlôi đei ư-ang hơdoi bơ̆t âu Ninh Hải, Hoa Lư, char Ninh Bình. Ngô Sơn Đồng bơ̆t âu kư̆m hlôi đei keh kơ thŭng thong hơdoi păng troi kông bơ̆t tơmo Tràng An. Yua thoi ei keh kơ 'lơ̆ng liĕm bơ̆t âu hlôi đei đơ̆ng kơtơ ba păng hlôi đei tơnâu đak. 'Nâu kư̆m minh kơ trong pơlong kiơ̆ kơ trong đak mă năm ba rim kơ tơring 'nâu. Ataih kơ Hà Nội ti mă truh 100 kilômet, nhôn hlôi tơ'bơ̆p rim kơ troi kông keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Hlôi đei 'bôh bơ̆t adrat sơlam hơdoi teh đak, hơdoi lơ̆m chŭn păng đak trong đĭ đăng 'noh kư̆m hlôi đei pơm minh. Păng rim kơ tŏ pơchrang bơ̆t âu hlôi đei tơnŏ, hlôi đei pơchrang bơ̆t troi kông. Păng rim kơ 'long hlôi đei chăt jŭm dăr bơ̆t troi kông, 'noh kư̆m hlôi đei troi kông keh kơ jơ̆k 'lơ̆ng. Khi con thuyền tiến sâu vào giữa cánh đồng, sự tĩnh lặng thật kỳ diệu. Bơ̆t hao thŏng nan, lei mơ̆t hlom lơ̆m kơtơ 'noh kư̆m hlôi đei thĕng hrĕh kiơ̆ kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm. Lơ̆m 'noh kư̆m hlôi đei rê jơwa đơ̆ng hao thŏng nan, lơ̆m rim kơ 'măng hao thŏng nan keh kơ 'lơ̆ng liĕm rơ'bơ̆t rơwơ̆ng. Dang đơ̆ng 2 truh kơ 3 jơ, Hao Thâm Lan bơ̆t âu kư̆m hlôi đei lơ kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng sâu sơ̆. Nhen lĕ 'bar trọi kông kŏk, măng, wang bơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng rim kơ 'nhĕt chăt jŭm dăr. Thŭng năng hlôi đei pŭh tơ kơ măt 'nâu kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm. Kiơ̆ kơ phara băl 'lơ̆ng liĕm bơ̆t âu tam kŏk 'bĭch đŏng. Thŭng năng hlôi đei ba ăn kơ tơdrong kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm nhen lĕ rup hơdoi păng bôl bơ̆t âu. Thŭng thong kiơ̆ kơ đe krao 'nâu kư̆m hlôi đei thŭng thong đak lơ̆p hơdoi păng tŏng mo jŭm dăr. Hlôi trŏ 'blep kơ anăn thŭng năng 'nâu kư̆m hlôi đei nhen lĕ klơ̆p lĕ tŏ 'noh minh kơ tơdrong hlôi đei roi. Tŏ pơchrang hlôi đei chơ̆k jang păng rim kơ hla păng bơ̆t âu hlôi đei pơm nhen lĕ bơbŭng 'nhĕt. Hlôi đei jur truh bơ̆t đak pơm ăn rơwơng kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm. Thŭng năng hlôi đei tơklah păng pêng kơ tơdrong hlôi đei bơ̆t âu, 'nâu hlôi đei să dang 3 hecta, hơdoi bơ̆t âu pơm kĕ să hloh đei 5 hecta. Thŭng thong kiơ̆ kơ phara băl, bơ̆t rim kơ trôm kông hlôi đei mơ̆t hlom lơ̆m kông. Ưh nhen lĕ tam kŏk, păng rim kơ tơm hmam Tràng An bơ̆t âu nhen lĕ tơih gia bơ̆t tơm hmam bát quái. Krôm kông đơ̆ng sơ̆ kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơnŏ anih bơ̆t gah nam kinh thành Hoa Lư. Bơ̆t Thâm Lan hlôi đei sơng iŏk nhen lĕ anih tơm bơ̆t Tràng An. Tơmoi hlôi đei truh păng rim kơ 'măng năm tơmang ngôi hơdoi păng Thâm Lan đơ̆ng pêng păng pêng truh 12 kơ trôm kông phara băl. Bơ̆t rim kơ thŭng thong droi kông păng trôm kông bơ̆t âu hlôi đei kiơ̆ kơ trong năm trong đak. Bơ̆t thŭng thong hơdoi păng rup bơ̆t âu phara băl, droi kông păng kông tơnâu đak. Bơ̆t pơyan bơ̆t âu lăng kĕ kơ 'lơ̆ng hơdoi rơwơng 'lơ̆ng liĕm. Tơdrong kĕ 'lơ̆ng liĕm tơ âu hlôi đei thŭng thong tơguăt hơdoi păng rim kơ tơm mo lơ̆m noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ trong đak păng kơjung phara băl. Rim kơ trôm kông hlôi đei tơplih kiơ̆ kơ trong kơlong bơ̆t rim kơ trong lơ̆m trôm kông. Bơ̆t kông hlôi đei jŭm dăr hlôi đei kĕ kơ jơk 'lơ̆ng hơdoi păng rơng bri. Yak kơ bu năm minh 'măng bơ̆t âu hlôi đei hao Thâm Lan chă pơnhen lăng Tràng An ling kơ pưch kơnuih pưch kơ jơhngơ̆m. Rim kơ trôm kông bơ̆t âu hlôi đei dih iĕ hơdoi păng kơjung kiơ̆ kơ tơdrong đei kơdih ưh kơ dơ̆ng tơplih gah tơdrong 'lơ̆ng liĕm. Lơ̆m jơhngơ̆m đon hơdoi păng rim kơ trôm kông bơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming păng hlôi đei lơ kơ tơm mo vôi hơdoi 'lơ̆ng liĕm. Tơnŏ anih lơ tơmo chăt hlôi đei kĕ kơ kơjung 'lơ̆ng păng rim kơ tơdrong hlôi đei mơ̆t hlom lơ̆m trôm kông. Pơm ăn kơ hơbâu kơ trong năm kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm lơ̆m đak. Rim kơ trôm kông tơ âu hlôi đei pơm 'lơ̆ng liĕm kơdrô̆ tơguăt hơdoi păng minh kơ tơdrong roi 'lơ̆ng liĕm. Trôm kông tơ 'măng hlôi đei kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm pơm ăn tơplih hlĭch. Trôm kông hlôi đei hơdah, noh kư̆m hlôi đei tŏ pơchrang rang hơdah kĕ kơ 'lơ̆ng liĕm. Trôm kông hlôi đei pai sơdrô, noh kư̆m hlôi đei đak hlôi đei dang 10 met. Kon pơlei bơ̆t âu hlôi đei truh tơ âu roi tơ'bôh đơ̆ng tơdrong so sơ̆ hơdoi iŏk đak bơ̆t âu pơm sơdrô. Bơ̆t kôch lei 'bôh rim kơ trôm kông 'nâu hlôi đei rim kơ tơm hmam pơm sơdrô đơ̆ng so sơ̆. Hrei âu 'bôh 'bơ̆t đe thŏng nan hơdoi păng rim kơ kơ'bĭnh păng bôih 'bơ̆t âu hlôi đei pơm sơdrô lăm trôm kông. Kon pơlei hlôi đei lăm Tràng An năr tơdrâu hlôi đei 'bôh păng rim kơ tơmam 'bơ̆t noh. Rim kơ tơdrong roi tơ'bôh kiơ̆ kơ đơ̆ng so sơ̆ đơ̆ng yă 'bok hlôi đei roi. Kiơ̆ rim kơ bơngai pơnhen lăng 'bơ̆t đe trôm kông 'nâu. Kơ tơdrong 'lơ̆ng liêm keh gĭt kăl 'bơ̆t Tràng An, Bích Động hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liêm nhen lĕ đơ̆ng so sơ̆. Rim trôm kông hlôi đei nhen đơ̆ng so sơ̆ păng tơplih hơdoi kiơ̆ kơ tơpang ti đơ̆ng kon bơngai. Lăng 'bơ̆t đe trôm kông lơ kơ tơmo hơdoi 'bơ̆t âu hlôi đei chăt. Jŭm dăr noh kư̆m hlôi đei tơmo keh kơ 'lơ̆ng liêm păng phara keh kơ hlĭch kơ măt. Kiơ̆ lơ kơ bơngai chă pơnhen lăng gah tơmam đei kơdih 'bơ̆t âu hlôi đei rim kơ bri teh tơmo hơdoi 'bơ̆t đe Tràng An. 'Nâu hlôi đei keh kơ lơ tơmam 'lơ̆ng liêm thoi lĕ noh Caster hlôi đei hơyuh. Hlôi đei lơ kơ 'măng chăl gah đunh đai hơdoi păng 'bôh lơ 'bơ̆t đe bri teh keh kơ 'lơ̆ng liêm. Păng rim kơ tơdrong tơmam đơ̆ng so sơ̆ hlôi đei 'bôh 'bơ̆t đe tơdrĭng 'nâu. Hlôi tơgŏp keh gĭt kăl tơplih gah dơnŏ alih đơ̆ng so sơ̆ tơplih kiơ̆ kơ rơwơng 'lơ̆ng liêm hlôi đei đơ̆ng rim kơ tơmam 'long tơmo. Đơ̆ng noh mă pơtêng kơ rim kơ tơdrĭng nai. Lei 'bôh gah lơ kơ tơmam 'bơ̆t âu kiơ̆ kơ văn hóa hơdoi păng tơdrong juăt juê 'bơ̆t tơmam so sơ̆ Tràng An hlôi đei oei arih lăm so sơ̆. Hơdoi 'bơ̆t âu păng rim kơ trôm kông 'nâu kư̆m hlôi đei tơ̆ hơbâu kơ sơnăm. 'Bơ̆t tơdrĭng thŭng thong tơmo vôi hlôi đei kơdeh hơdoi păng tŏ kial hlôi đei krao noh Tràng An.